Malɛ Nuɛr kä ŋuan. Ani mal yɛn di gua̱th diaal ti yɛn thi̱n. Kɛ ram kui̱ ciötdä cualɛ Nyajuɔk Duɔth Juak. Ŋäc kɔn rɔ kɔn kä Facebook, all social media. Tëë topic mi go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Mi ŋäc kɔn diaal kä cɛ kɔn diaal affect. Kɔn nyiti diaal. Kɔn nyiti East Africa. Ŋäc kɔn diaal. It's all about marriage. Ɛ topic kuën. Topic ruac kɔn thi̱n walɛ ɛ duŋ kuën. Kä wëë kä di̱t kɔn, ala baba ni kɔn, kä wëë kä ma ni kɔn. Mi dee ku lat thi̱n, my opinion, ma guɛcä kɛ rɛyda. Mi dee ku lat kɔn Nuɛri diaal. Nuɛri kä ŋuan kɛɛliw, wëë kä Nuɛri kä ŋuan kɛɛliw. Ŋän tëë ciɛ mari kuën dee lɛ yuɔth piny. Ci ɣöö ci na dee kuɛn, but tämɛ kuël guic. Tëë nɛy ti luäŋ rɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti ca rɔ luäŋ. Kä yɔ mi cia rɔ nhɔk yɔ yɛn ɛ go̱o̱r nɔmɔni. Ɔ ram cia jäny kɛɛl. Wut ɛ thuɔ̱k nhɔk ji̱. But tëë mi lɛ jak gey mi cɛ dee wä yuth ɛ thi̱n ciɛ dee ra kuën. Bɛ gey ko̱ tëë kɛ process ni ti ŋuan ti te thi̱n. Yo̱o̱ nyiet kɛ ŋu ti diaal tɔ. Okay, duŋ yo̱o̱ nyiet duŋ lɛn lɛ yuɔth piny bä cärɛ 1500 US dollar la 1500 dollar wala 2000 dee rɛ gɔaa. Dɔŋ dee rɛ lɛ luäŋ. Ba tiɛ ma tiɛ mi gey na. Yo̱o̱ nyiet ba lɛ la 4000 dollar wala 3500 dollar. Yɛn dee kulɛ jäŋ kɛ ɣɔw ci dak na ŋäc kɔn diaal kɛ ɣöö dhɔran cɛ dak. Ɛ jɛn kula guic i̱ tä sometimes bir kɛn yuɔn ni thi̱n lo̱ ba ruet. Ko mi lo̱k yɛ bi wut ɛmɔ bi, mi lo̱k yɛ wut ɛmɔ ni bɛ wä kuɛn kɛ nyamdɔ ni lual bɛ nyamdɔ diɛn bɛ lɔ ruet. Bi ɛ cu yuɔth thi̱n ko bɛ i̱ ruet ko ti ŋu di̱t wut. Thäm mi lo̱k ni jɛ ɣöö bi kulɛ thop thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ŋän te ɣöö yɛn di̱t Nuɛri diaal la baba ni kɔ dee yɛn nyuur. Dee yɛn nyuur ciɛ ta̱a̱ dan ɛ la gat ma ca̱r a lɛl köö te ɣöö nyal kɛ liɔk ɣɔ̱kɛ diaal da̱k ka 45 ala 50, ala 45. Please mi lot rɔɔdɛ. Dee yuɔth piny ɛ kuën. Köö te ram nhɔk ji̱n nyamɔ nhɔk wut ɛmɔni, ji̱n wut ɛmɔni nhɔk nyamɔ go̱o̱ru. Ma bi yɛ wä pen kuën i̱ yɔ. A ba wä naŋ a ram mi te te kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ram ɛni thil mi te te dee. Ɛ ŋän te ɣöö kuën janɛ jɛ yuɔth piny. Laŋ ni yɛ. Muɔ̱ɔ̱n a kä thok do̱r cɛ kulɛ rɔ̱ɔ̱th ɛlɔ̱ŋ kä Kenya kɛnɛ Uganda kɛ Juba. Ɛ tɛ ŋuɛn kɔn diaal ta̱a̱ ŋuɛn Nuäär diaal mɛ ci pɔ ro̱l buny gua̱a̱th mɛ ɣöö ro̱l buny gua̱a̱th mɛ ca tëk ca understand kɛn. Te di̱i̱r ɛ nɛn tämɛ yio̱w nyiet ɛ 1500 wala ɛ ki̱th bɔnä. Kä ŋuɔ̱t bä thim pän ɛ ciɛ math kɔ dee cam gua̱a̱th kɛɛl ɛ ba bul ɛ ba puɔ̱t. Ɛ kä da̱a̱k kɛ mi ca rɔ luäŋ kɛ dääkni. Ɛ ŋän te ɣöö Uganda kɛ Kenya kɛ yɛn Juba dee yɛn nyuur thi̱n nɛmɛni. Ethiopia kua päl tɛɛr a thi̱n jɛn kuɔl guic ɔ ta̱a̱ buɔl diaal pua̱tkɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ni lɔ̱ŋ kä Gambɛla gua̱a̱mɔnɔ kɛ ɣöö di̱t i̱. Yes. Ca life ca understand ŋäc kɛnɛ ɣɔw cɛ da̱k. Kɛ ɣöö thil ram kui̱c ɣɔw cɛ da̱k. Ɛ mɛ dee ku lat ɛ ŋäni can loc kä culture dan ɛ wal. It does not matter ci kɔn bɛ rɛɛk te na gɔ̱r ɛ nyada ca gɔ̱r ci nɔ. Nyada ca gɔ̱r te nɛmɛnɛ te nɛmɛnɛ na. Ɔ kä gadiɛn kɛn a gɔ̱r, gadiɛn ca gɔ̱r of course. Ɛ jɛn ɣöö you know. Lät bum jäkdiɛn lɔ̱ŋ kä South Sudan. Jɛn kul nɛn a connection kä ruadɛ. Ci lat ciɛ jäk baŋ unless ti ka uncle mi di̱i̱t wal ti ka baba du. Ɛ ŋän te can kuɛn can yuɔth piny. Ko mi te ram bɛ nyamɔ kä guiy ciɛ derɛ kuɛn. Can yuɔth piny, let's make life easier. Ko kuɛl guic bɛ 3500. Yio̱w nyiet rɔ kɔ ɣɔw di̱t tä. Maybe ɣɔw 13 or ɣɔw 17. Ɛ ŋän te yio̱w nyiet dee yuɔth kä 2000 wala 1500. I know ci a bɛ agree with me, but ɛ jɛn ɛ guɛcä. Mɛ dee thi̱n bɔni ji̱n nyamɔ mi nhɔk i̱ go̱o̱ru wala nhɔk i̱ Ramadan dɔ̱ŋ cia tok ni gua̱a̱m nɛnan. Kä lo̱k ɛ ba wä naŋ aman di̱i̱t ɛmɔ. Aŋäni ti ruac ni ciɛ muɔɔri. Ɛ kuën a lɛl thɔk a lɛl thi̱n mi tëëkɛ mi tɔt mi tɛkɛ jɛ. A bi ruac kɛ ciɛ muɔɔri wala nyiee muɔɔri ti wa kuën la tɔt. Yeah, it's all about understanding. Bia rɔ understand. Then life goes on. Kuël guic bɛ kɔn nyiti Kenya kɛ Uganda. Kɔ dak alɔŋ ɔ bi kuën bi ben kä kɔn. Ɛŋu dual na kɔ di̱t i̱ ɛ kɛn tɔrɔ ti cɛ tɔrɔ la tuɔc kɛ tɔnɔ. Canɛ cɛ ri ji̱ rol buny. Kɔ ji̱ rol buny. Ci ɔ tëë mi jiäk ɛlɔŋ, they are not cheap. Ci ɔ kɛ cheap. Ci ɔ nɔnɔ. But ɔ di̱t i̱ ca life ca understand kɛn. Plus ɛn ɛ wec ɔ tëë culture dɛ, but ɛŋän tëë ɔ kɔn Nuääri, kɔn ta̱yɛ dan kɔn ci päl. Canɛ loc jɔk. Mi kɛn 45, ɛ kɛ thopkɛ. wala 40 wala 35. Thilɛ riɛk. Ko̱di di go̱r kɔn ɔ bi lɔcdu tɛth cäŋ bia lɔ täämi. Moc yɛn cam cäŋ kɛn ɔ bia rɔ kun yiath piny di̱t di. Nɔmɔ guɛy cɛ dee jiɛk. Ci di̱n ɔ ci na gɔ̱a̱r kɛ ɣöö ni aman kɔn ɛmɛ kuɛn kɛ kɛ. Yes, kuɛn kɛ ɣɔk ti päär. Of course kɛn kɛ gɔ̱a̱r, you see. Of course kɛn kɛ gɔ̱a̱r kä mi cuɛ guic yɛn ɛ la kuɛn kɛ ran kɛ dhɔr, kɛ dhɔrun. Ba karkun ba kɛ guic ni gɔaa ta̱a̱ dan te yɛ, you know. Yeah. Ŋän jɛn gua̱a̱r dee ruacdɛ pek thi̱n nɔmɔ ɣöö yɛn baba ni kɔ nyuɔrɛ thi̱n ɛmɛ ba agree. Go̱rɛ ba agree ni mɛnɛ. Go̱rɛ ba agree. Kɔ kɔn ŋuɛni kɔ ti tiɛni ci puɔt. Tekɛ cuɔ̱ŋ thɔk cäŋ wä kä mama ni kɔ ko̱di di. Tithɛ bɛ jɛ pa̱ny bɛ ni jɛn tekɛ cuɔ̱ŋ ko̱ tämɛ. Ca ni ba̱ny piny ri̱c ni kɔ. Kä kɔn bä kɔn nyiŋ ni tiɛn te rɛn wä ni kä baba ni kɔ bä. Ɛŋän te wä mi cia rɔ nhɔk yɛ ram mɔni mɔ tɔɔr jäl kɛ jɛ mɔ kuɔt ni 2000 wala 1500. Ɛŋän derɛ ben cäŋ. And then plus dɔk ti ba lɔ kuɛn bä kɛ go̱r wä bi lɔcdu bä tɛth cäŋ. I just, you know, jɛn gua bi ruacdä päk thin mɔmɔ. Ɛŋän yɛn ŋuɛni kɔ mi ci ri jek lat mi tɔt. Kɔ nhɔk yɛ pi nyamɔni. Riɛl ni rɔɔdu kä bia cu kuɛn. Bia cu kuɛn.